Paul Verlaine, Romance sans parole. Partie 1. Les Ariettes oubliées. Premier. Le vent dans la plaine suspend son haleine. Favart. C'est l'extase langoureuse, c'est la fatigue amoureuse, c'est tous les frissons des bois, parmi l'étreinte des brises, c'est vers les ramures grises, le cœur des petites voix. Oh, le frêle et frais murmure, cela gazouille et susurre, cela ressemble au cri doux que l'herbe agitée expire. Tu dirais, sous l'eau qui vire, le roulis sourd des cailloux. Cette âme qui se lamente, en cette plainte dormante, c'est la nôtre, n'est-ce pas? La mienne, dit, et la tienne, dont s'exhale l'humble antienne, par ce tiède soir, tout bas. Second. Je devine à travers un murmure le contour subtil des voix anciennes, et dans les lueurs musiciennes, amour pâle, une aurore future. Et mon âme et mon cœur en délire ne sont plus qu'une espèce d'œil double, où tremblote à travers un jour trouble l'ariette, hélas, de toute lyre. Oh, mourir de cette mort selette, que s'en vont, cher amour, qui t'ait peur, balançant jeunes et vieilles heures. Oh, mourir de cette escarpolette. Troisième. Il pleut doucement sur la ville. Arthur Rimbaud. Il pleure dans mon cœur, comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie, par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie, ô le chant de la pluie. Il pleure sans raison, dans ce cœur qui s'écœure, quoi? Nulle trahison? Ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi. Sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Quatrième. Il faut, voyez-vous, nous pardonner les choses. De cette façon, nous serons bien heureuses. Et si notre vie a des instants moroses, du moins nous serons, n'est-ce pas, de pleureuses. Oh, que nous mêlions, âmes sœurs que nous sommes, à nos vœux confus la douceur puérile de cheminer, loin des femmes et des hommes, dans le frais oubli de ce qui nous exile. Soyons deux enfants, soyons de jeunes filles, éprises de rien et de tout étonnées, qui s'en vont pâlir sous les chastes charmilles, sans même savoir qu'elles sont pardonnées. Cinquième. Son joyeux, opportun d'un clavecin sonore. Pétrus Borel. Le piano que baise une main frêle, lui dans le soir rose et gris vaguement, tandis qu'avec un très léger bruit d'ailes, un air bien vieux, bien faible et bien charmant, rôde discret et peuré quasiment par le boudoir longtemps parfumé d'ailes. Qu'est-ce que c'est que ce berceau soudain qui lentement dorlote mon pauvre être? Que voudrais-tu de moi, doux chant badin? Qu'as-tu voulu, fin refrain incertain, qui va tantôt mourir vers la fenêtre, ouverte un peu sur le petit jardin? Sixième. C'est le chien de Jean de Nivelle qui mord sous l'œil même du guet, le chat de la mère Michel, François les bas-bleus s'en égaie. La lune à l'écrivain public dispense sa lumière obscure, où Médor, avec Angélique, verdissent sur le pauvre mur. Et voici venir la ramée, sacrant, en bon soldat du roi, sous son habit blanc malfamé, son cœur ne se tient pas de joie. Car la boulangère, elle, oui, dame, Bernan l'eusses-tu cru, son vieil homme, a tantôt couronné sa flamme. Enfant, dominus vobiscum. Place, en sa longue robe bleue, tout en satin qui fait froufrou, c'est une impure palsambleu bleu, dans sa chaise qu'il faut qu'on loue. Fût-on philosophe, ou Grigrou, car tant d'or s'y relève en bosse, que ce luxe insolent bafoue tout le papier de Monsieur Loss. Arrière, Robin crotté, place, petit courteau, petit abbé, petit poète jamais las, de la rime non attrapé. Voici que la nuit vraie arrive, cependant jamais fatigué d'être inattentif et naïf, François les bas bleus s'en égait. Septième.
Oh, triste, triste était mon âme, à cause d'une femme. Je ne me suis pas consolé, bien que mon cœur s'en soit allé, bien que mon cœur, bien que mon âme eussent fui loin de cette femme. Je ne me suis pas consolé, bien que mon cœur s'en soit allé. Et mon cœur trop sensible, dit à mon âme, est-il possible, le fut-il, ce fier exil, ce triste exil? Mon âme dit à mon cœur sage, moi-même que nous veut ce piège, d'être présent bien qu'exilé, encore que loin en aller. Huitième. Dans l'interminable ennui de la plaine, la neige incertaine luit comme du sable. Le ciel est de cuivre sans lueur aucune, on croirait voir vivre et mourir la lune. Comme des nuées flottent gris les chênes des forêts prochaines parmi les buées. Le ciel est de cuivre sans lueur aucune, on croirait voir vivre et mourir la lune. Corneille poussive, et vous, les loups maigres, par ces bises aigres, quoi donc vous arrive? Dans l'interminable ennui de la plaine, la neige incertaine luit comme du sable. Neuvième. Le rossignol, qui du haut d'une branche se regarde dedans, croit être tombé dans la rivière. Il est au sommet d'un chêne, et toutefois il a peur de se noyer. Cyrano de Bergerac. L'ombre des arbres dans la rivière embrumée meurt comme de la fumée, tandis qu'en l'air, parmi les ramures réelles, se plaignent les tourterelles. Combien, ô voyageur, ce paysage blême te mira, blême toi-même, et que triste pleuraient dans les hautes feuillées tes espérances noyées. Mai-juin 1872. Partie 2. Paysage belge. Conquête du roi, vieilles estampes. Walcourt. Briques et tuiles, oh les charmants petits asiles pour les amants. Houblons et vignes, feuilles et fleurs, tantes insignes des francs buveurs. Guinguettes claires, bière clameur, servantes chères à tout fumeur. Gare prochaine, gai chemin grand, quelles aubaines, bons juifs errants. Juillet 1873. Charleroi. Dans l'herbe noire, les coboles vont, le vent profond pleure, on veut croire. Quoi donc ce sang? L'avoine siffle, un buisson gifle, l'œil aux passants. Plutôt des bouges que des maisons. Quels horizons de forges rouges! On sent donc quoi? Des gares tonnes, les yeux s'étonnent, ou Charleroi. Parfum sinistre, qu'est-ce que c'est? Quoi bruissait comme des sistres? Sites brutaux, oh votre haleine, sueur humaine, cri des métaux. Dans l'herbe noire, les coboles vont, le vent profond pleure, on veut croire. Bruxelles, simple fresque. Premier, la fuite est verdâtre et rose, des collines et des rampes, dans un demi-jour de lampe qui vient brouiller toute chose. L'or sur les humbles abîmes, tout doucement s'ensanglante, des petits arbres sans cime, où quelque oiseau faible chante. Triste à peine tant s'effacent ces apparences d'automne, toutes mes langueurs rêvasses que berce l'air monotone. Second. L'allée est sans fin, sous le ciel divin, d'être pâle ainsi, sais-tu qu'on serait bien sous le secret de ces arbres-ci, des messieurs bien mis, sans nul doute amis, des royers collards vont vers le château. J'estimerais beau d'être ces vieillards. Le château tout blanc, avec à son flanc le soleil couché, les champs à l'entour, oh que notre amour n'est-il là niché? Estaminet du jeune renard, août 1872. Bruxelles, chevaux de bois. Par Saint-Gilles, viens-nous-en, mon agile alezan. Victor Hugo. Tournez, tournez, bons chevaux de bois, tournez sans tour, tournez 1000 tours, tournez souvent et tournez toujours, tournez, tournez,
au son des hautbois. Le gros soldat, la plus grosse bonne, sont sur vos dos comme dans leur chambre, car en ce jour, au bois de la Cambre, les maîtres sont tous deux en personne. Tournez, tournez, chevaux de leur cœur, tandis qu'autour de tous vos tournois clignote l'œil du filou sournois, tournez au son du piston vainqueur. C'est ravissant comme ça vous saoule d'aller ainsi dans ce cirque bête, bien dans le ventre et mal dans la tête, du mal en masse et du bien en foule. Tournez, tournez sans qu'il soit besoin d'user jamais nuls éperons pour commander à vos galops ronds. Tournez, tournez, sans espoir de foin. Et dépêchez, chevaux de leur âme, déjà, voici que la nuit qui tombe va réunir pigeons et colombes, loin de la foire et loin de madame. Tournez, tournez, le ciel en velours, d'astres en or se vêt lentement. Voici partir l'amante et l'amant, tournez au son joyeux des tambours. Chant de foire de Saint-Gilles, août 1872. Malines. Vers les prés le vent cherche noise, aux girouettes détail fin, du château de quelque échevin, rouge de briques et bleu d'ardoise, vers les prés clairs, les prés sans fin. Comme les arbres des féeries, des frênes vagues frondaisons, échelonnent mille horizons, à ce Sahara de prairies. Trèfle, luzerne et blanc gazon. Les wagons filent en silence, parmi ces sites apaisés. Dormez les vaches reposées, doux taureaux de la plaine immense. Sous vos cieux à peine irisés, le train glisse sans un murmure. Chaque wagon est un salon où l'on cause bas et d'où l'on aime à loisir cette nature, faite à souhait pour Fénélon. Août 1872. Partie 3. Birds in the Night. Vous n'avez pas eu toute patience, cela se comprend par malheur, de reste. Vous êtes si jeune, et l'insouciance, c'est le lot amer de l'âge céleste. Vous n'avez pas eu toute la douceur, cela par malheur d'ailleurs se comprend. Vous êtes si jeune, ô ma froide sœur, que votre cœur doit être indifférent. Aussi me voici plein de pardon chaste, non certes joyeux, mais très calme en somme, bien que je déplore, en ces mois néfastes, d'être, grâce à vous, le moins heureux homme. Et vous voyez bien que j'avais raison, quand je vous disais, dans mes moments noirs, que vos yeux, foyer de mes vieux espoirs, ne couvaient plus rien que la trahison. Vous juriez alors que c'était mensonge, et votre regard, qui mentait lui-même, flambait comme un feu mourant qu'on prolonge, et de votre voix, vous disiez je t'aime. Hélas, on se prend toujours au désir qu'on a d'être heureux, malgré la saison. Mais ce fut un jour plein d'amers plaisirs, quand je m'aperçus que j'avais raison. Aussi bien, pourquoi me mettrais-je à geindre? Vous ne m'aimez pas, l'affaire est conclue, et, ne voulant pas qu'on ose se plaindre, je souffrirais d'une âme résolue. Oui, je souffrirais car je vous aimais, mais je souffrirais comme un bon soldat blessé qui s'en va dormir à jamais, plein d'amour pour quelque pays ingrat. Vous qui fûtes ma belle, ma chérie, encore que de vous vienne ma souffrance, n'êtes-vous donc pas toujours ma patrie, aussi jeune, aussi folle que la France? Or je ne veux pas. Le puis-je d'abord plonger dans ceci mes regards mouillés? Pourtant, mon amour que vous croyez mort a peut-être enfin les yeux dessillés. Mon amour, qui n'est que ressouvenance, quoique sous vos coups il saigne et qu'il pleure encore et qu'il doive, à ce que je pense, souffrir longtemps jusqu'à ce qu'il en meure. Peut-être a raison de croire entrevoir en vous un remords qui n'est pas banal, et d'entendre dire, en son désespoir, à votre mémoire, ah, fille, que c'est mal. Je vous vois encore, j'entr'ouvris la porte, vous étiez au lit comme fatigué, mais ô corps léger que l'amour emporte, vous bondîtes nu, éploré et gai. Oh, quel baiser, quel enlacement fou!
j'en riais moi-même à travers mes pleurs. Certes, ces instants seront entre tous mes plus tristes, mais aussi mes meilleurs. Je ne veux revoir de votre sourire et de vos bons yeux en cette occurrence, et de vous, enfin, qu'il faudrait maudire, et du piège exquis, rien que l'apparence. Je vous vois encore en robe d'été, blanche et jaune, avec des fleurs de rideau, mais vous n'aviez plus l'humide gaieté du plus délirant de tous nos tantôt. La petite épouse et la fille aînée étaient reparues avec la toilette, et c'était déjà notre destinée qui me regardait sous votre voilette. Soyez pardonnés, et c'est pour cela que je garde, hélas, avec quelque orgueil, en mon souvenir qui vous cajola l'éclair de côté que coulait votre œil. Par instant, je suis le pauvre navire qui court dématé parmi la tempête, et ne voyant pas Notre-Dame luire, pour l'engouffrement en priant s'apprête. Par instant, je meurs la mort du pécheur, qui se sait damné s'il n'est confessé, et perdant l'espoir de nul confesseur, se tord dans l'enfer qu'il a devancé. Oh, mais par instant, j'ai l'extase rouge du premier chrétien, sous la dent rapace, qui rit à Jésus témoin, sans que bouge un poil de sa chair, un air de sa face. Bruxelles, Londres, septembre-octobre 1872. Partie 4. Aquarelle. Green. Voici des fruits, des fleurs, des feuilles et des branches, et puis voici mon cœur qui ne bat que pour vous. Ne le déchirez pas avec vos deux mains blanches, et qu'à vos yeux si beaux l'humble présent soit doux. J'arrive tout couvert encore de rosée, que le vent du matin vient glacer à mon front. Souffrez que ma fatigue à vos pieds reposée rêve de chers instants qui la délaceront. Sur votre jeune sein, laissez rouler ma tête toute sonore encore de vos derniers baisers, laissez-la s'apaiser de la bonne tempête, et que je dorme un peu, puisque vous reposez. Spleen. Les roses étaient toutes rouges, et les lierres étaient tout noirs. Chair, pour peu que tu te bouges, renaissent tous mes désespoirs. Le ciel était trop bleu, trop tendre, la mer trop verte et l'air trop doux. Je crains toujours ce qu'est d'attendre quelque fuite atroce de vous. Du houx à la feuille vernie, et du luisant buis je suis lasse, et de la campagne infinie, et de tout, force de vous, hélas. Streets. Premier. Dansons la gigue. J'aimais surtout ces jolis yeux, plus clairs que l'étoile des cieux. J'aimais ces yeux malicieux. Dansons la gigue. Elle avait des façons vraiment de désoler un pauvre amant, que c'en était vraiment charmant. Dansons la gigue. Mais je trouve encore meilleur le baiser de sa bouche en fleurs, depuis qu'elle est morte à mon cœur. Dansons la gigue. Je me souviens des heures et des entretiens, et c'est le meilleur de mes biens. Dansons la gigue. Second. Oh, la rivière dans la rue, fantastiquement apparue, derrière un mur haut de 5 pieds, elle roule sans un murmure, sans onde opaque et pourtant pure, par les faubourgs pacifiés. La chaussée est très large en sorte que l'eau jaune comme une morte dévale ample et sans nuls espoirs de rien refléter que la brume, même alors que l'aurore allume les cottages jaunes et noirs. Paddington. Child Wife. Vous n'avez rien compris à ma simplicité, rien, ô ma pauvre enfant, et c'est avec un front éventé dépité que vous fuyez devant. Vos yeux, qui ne devaient refléter que douceur, pauvre chair bleue miroir, ont pris un ton de fiel, ô lamentable sœur, qui nous fait mal à voir. Et vous gesticulez avec vos petits bras, comme un héros méchant, en poussant d'aigres cris, poitrinaires, hélas, vous qui n'étiez que chant. Car vous avez eu peur de l'orage et du cœur,
qui grondait et sifflait, et vous bêlâtes avec votre mère aux douleurs, comme un triste agnelet. Et vous n'avez pas su la lumière et l'honneur d'un amour brave et fort, joyeux dans le malheur, grave dans le bonheur, jeune jusqu'à la mort. A poor young shepherd. J'ai peur d'un baiser, comme d'une abeille, je souffre et je veille, sans me reposer, j'ai peur d'un baiser. Pourtant j'aime Kate et ses yeux jolis. Elle est délicate, aux longs traits pâlis, oh que j'aime Kate. C'est Saint-Valentin, je dois et je n'ose lui dire au matin la terrible chose que Saint-Valentin. Elle m'est promise, fort heureusement, mais quelle entreprise que d'être un amant près d'une promise. J'ai peur d'un baiser comme d'une abeille. Je souffre et je veille sans me reposer. J'ai peur d'un baiser. Beams. Elle voulut aller sur les flots de la mer, et comme un vent bénin soufflait une embellie, nous nous prêtâmes tous à sa belle folie, et nous voilà marchant par le chemin amer. Le soleil luisait haut dans le ciel calme et lisse, et dans ses cheveux blonds c'étaient des rayons d'or, si bien que nous suivions son pas plus calme encore que le déroulement des vagues aux délices. Des oiseaux blancs volaient à l'entour mollement, et des voiles au loin s'inclinaient toutes blanches. Parfois, de grands varechs filaient en longues branches, nos pieds glissaient d'un pur et large mouvement. Elle se retourna, doucement inquiète, de ne nous croire pas pleinement rassurés, mais nous voyant joyeux d'être ses préférés, elle reprit sa route et portait haut sa tête. Douvres, Ostende, à bord de la Comtesse de Flandre, 4 avril 1873.